Ni ABAMENYI be county ya Nyamira anene mono bali be ward ya township banyora ebirole bya busa bya AMAISO ase bali ngoligwa boigo AMAISO oigo nigo baba kolengwa amaroire elikonyora obobwenia ase obo rwaniririe webyombe bitari bya serikali bya Philemon Murara APMI Foundation, Douglas Oruta Resource Foundation, Living Hospital, Light Hope Initiative ni nyagitari ya Enoch nigo bono baenekia umubaro monene bwa ABAMENYI abo bare no barema busubo muchando yo bwa AMAISO nkonyora bare Obobwenia unagotumanyo muri kito Steven Nyariki Aseri tukoria gatatu nigo mubaro monene bwesokya ABAMENYI be ward ya township konyora Obobwenia Bwa Bosa bwa AMAISO obwariganiri n'ebyombe bitari bya serikali bya Murara APMI Foundation, Douglas Oruta uyo manyekene Resource Foundation, Living Hospital, Right and Hope Initiative nabayigo kubwatakana n'enyagitari yo munyagitari Enoch mnenjereyemo yo kwendera kwirani okoboko wase yamate anene mono bari abasiriri AMAISO ase banyora libaga lyo kwenyorera ibirore nabayigo bosemi Philemon Murara APMI una resource adebire program tobwata iga is a free eye clinic moroje buna bananchi egasi yazire buya bari baigwe birore bachireka abande mbaenderete gocha igo yene gas to gukora asoko give back to the community una tuara achire itukuria gatatu iga igo tuanyorire obokongwo bonene kora se county yaito abando barwareta AMAISO nyagitari yobatebire nga 80% y'abantu Douglas Oruta Resource tubwatira ase program ye tugendete twakonyera abantu baito leo ne litukuria gatatu chi partners tubwatira in this program so yo minto Philemon Murara APMI Foundation ya NYAMAIYA to work together ne foundation yani tubwatira bageni sabara yo hospital Light Hope konya bantu tubwatira nyegetane una gasturega iga Enoch nyegetari ya enereresa nentwo bwatira ntenere kabisa asobo pima ndo pressure na bopima magana yesukari partner ikinga tuabeto okana na barugo kormai. Cosmas Zuma, I'm the founder and CEO of Light and Hope Initiative. We are based in Nairobi, and since July we've been doing vision screening in several parts of the country in different counties, and today we are privileged to be here in Nyamira County. This is our third day of screening, and the last 2 days we've been able to screen over 1,000 people. And in other places we've been going, we've been finding like about 3 to 10% of people we screen are the ones who need the vision screening glasses. But here it's a bit different. We've been able to see that over 80% of the people that we screen here, they need the vision glasses. Bagokwana ekerekyo ni igo bene kiringa gati yemechando yabeirege koba mono hasa AMAISO na mona obotumeki bwerioki anene mono chingo ase chichikoni gento kyagerere habange babo AMAISO abo gukora bono rende na botokora abantu baito mbato bokombwa AMAISO naende abantu ababwata AMAISO services bako uno gochekwa AMAISO oyo konyoro bwate problem ya atakire biroewa for free tari wakana mono ogotumia chinko ne rioki ase chikicha chire pwa ventilated smoking kwanyora nonyo to kunywe sigara oyo more koma kunywe sigara na masoma inaro basomi korengana n'ABAMENYI abari bakwana n'ensoko TV igo bereire obuya banyareko bagosirwa ase birore bya bosa na kweranga mbare gosoma buku lakini ase bono mbare ne kibakogokera mbacheko baba kogendra gosoma buya chibuno mulisia onye na strain it so much aso gosoma lingana ne Nyasaye na gosoma lesson na kulika lakini na irane ilio yo minto Murara APMI ne Resource ngambu ya mona asinge njujo kutokorora ngambu ya toletere birore
Philemon Morara Piemi oyukorie kirugo kyo seneta se county ya Nyamira nabo igo Douglas Orutonke Orisosa oyukorie kirugo kiabo gichora imeye bunge ya West Mogranko nigo komo babire bakubeke merobiri mine yega iriyo kwene kingango konya bare ya matebosio. Steven Nyarikembonde Soko TV county ya Nyamira.